amajika. Amen. Amen. Uvuka umbuzo ngoku, haleluya. Lona uYesu Kristu baphi abamangaleli bakho? Amen. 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 That means awungakhange uyihoye lanto yapha phansi, ungakhange uyifunde lanto yapha phansi, baphi abamangaleli bakho? Amen. Amen. That means akho mntu oza kumangalela. Amen. Hallelujah. Amen. Ili babili wathi yabona ngoku njengoba kuthi akubaqonile, hamba ke ngoku ungaphinde uthini uwona. Hallelujah. Amen. Umbuzo bayaphi ke ngontoni? Hallelujah. Nabo ngoku baya naye kuYesu bayafuna ujonga uphi umkheteli wakhe. Amen. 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 So into ikhangela uthatha lempilo uzomela ngubani? Amen. Amen. Ikhona ingoma ethiwa kuLusana uthi icala lishela umhlaba kubani ozofakaza ngayo. Amen. Amen. Ngokuyeto kufuneka kube khona umuntu ozothetha ngaye. Hallelujah. Amen. Into emasenzeni if ufanele umncomo uba umntambo yithi ndiyamncoma because engikhupha ngoku. Amen. Amen. Ungathi lokho vele uthi ebenjani kumina. Amen. Amen. Funeka uthi ngatheni ngowasekhoyo. Amen. Hallelujah. Amen. Ukube xa uvuze bakho ufunda ngapha ukuthi singabantwana bakho sithi siyakuthanda ngawe kodwa ngoba bephila besithi umama esolisa. Amen. Funeka ubhale ileta ngoku, ubhale uWhatsApp ngoku, ubhale u-inbox Facebook ngoku, umama okanye utata okanye ngebirthday yakhe okanye namkhumbulile uthi Amen. amen. Enze wangathi mhlawumbe uthi bendimthanda kodwa engisokolisa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So funeka if siyathandana masithande ngoku. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile noba sekufika ezulwini akuzithiwa okay usiyavuya ebethane umfundisi banga wabe haya ayingeni nawo loo nto leyo. Hallelujah. Amen. Okanye kuthi usiyavuya umntana kuthiwa imanga so mabanga ngoyi-2 akamazi uyimanga usiyavuya into yazilo ungunyana kaThixo and umnikise njengomakoti wonke umntu andisoyithi bebembethe ezimhlophe bonke bacula ingobe one bonke basoke izizwe ngezizwe kwelangezi bonke. Amen. Amen. That means akusekho brother tata mtshana mzukulwana abazwani. Amen. Amen. Akulanjwa akuncane akubulalelwa akulilo. Hallelujah. Amen. Konwatyiwe qha. Hallelujah. Amen. So into ekhangelwayo ngoku usathane bazaleli uba amen. Amen. Hallelujah. Amen. Umhlawumbe uhlele engabuzweni emondweni yami. Amen. Amen. Umhlawumbe uhlele uba hayi azi noma uthi uyazisikela noma ngizisikele na. Amen. Amen. Umhlawumbe nje yendawo kudala kodwa andibone ndikonzela. Amen. Amen. Usemele ufuna ukufaka i-questions uba uzikhangelela uphi na. Amen. Amen. Because ikhona enye itrend eyidla ngokutsho ukuthi